Президиум чыылиинда Ӧӧркі Чӧптің коррупциядаң тоғыр кӱресчең комиссиязына алызығлар кирілді. Правительствода тоғынарға парыбысхан депутаттар орнына наа кізілер адалды. Ідӧк республика прокуроры Хакасияның пӱдіріг киреенеңер законының хайзы статьялары федеральный синнерге киліспинче тіп тоғырланыс пасхан. Анаң президиум араласчылары пӱкӱле чарас салғаннар. Паза Ставрополь крайындағы Думаның чӧбіне хозылғаннар. Пу регионның депутаттары Россияның бюджет кодексінзер алызығ кирер проектнең Хазна Думазынзар сыхханнар. Олар суғ ӱчӱн налогтың 60 процентін регионнарға халғыс саларға, 40 процентін федеральный кінге ызарға чӧп пирчелер. Піс сағын турғабыс иди дегеннең, Ставрополье тоже идӧк сағынчалар, что сала ахча піске тоже кирек. Пістің тоже наводнение полча. Дамба, хотя піске килче сала ахча ол, дамба пӱдірче тоже, но олар читпинче. Анаң ары пістің полча, то анда Дербентте наводнение пол парча, то пір чирде пасха, то дамбалар пістің уже надо пӱдірерге. Хакасия бюджетінзер 2005 чылға читіре суғ ӱчӱн налог сылтаанда 320 миллион азыра салковай кірҷең. Че соонаң ол налог пӱкӱлезінең федеральный кінзер ызыл сыххан. Республика аның чардығын айландырып алар кӱстеніс иткенӧк. Хазна Думазында пу сурығ чарыдыл парза, Хакасия ізебіне хатап 400 миллион салковай кір сығар.